Caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun caan ah, tuzing caan ah i hrawm ṭi hna sih tiah Pathian bia tlangtar ka duhmi cu mi titoih cu mah titoih a si ti a si lai i Baibal Cathiang van lak ka duhmi cu lamkaltu a ngan pakul a me 32 in 35 tiang ka si. Atu cu Pathian velngeihnak chung le zohkhenhnak chungah nannih kha kan sanh hna. Amah nih cun an ṭhanter khawh hna i a mi vialte caah chiahmi thluachuahnak kha an pek khawh hna. Ahohmanh nih ahohmanh kha an ngun zong ka hngar hna lo, an sui zong ka hngar hna lo, an hnipuan zong ka hngar hna lo. Hi ka kutte hin rian ka ṭuan i keimah le ka hawile nih herhmi vialte kha keimah tein ka chuahpi i cucu nanmah hrimhrim nih nan hngalh ko. Zeizong vialte ah hi bantukin fakpi in rianṭuannak thawngin a dermi kha kan bawmh khawh, kan bawmh hna awk a si ti cu kan hmuhsak cang hna i Bawipa Jesuh Khrih zong nih zeitindah a rak ti ti ahcun pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh a rak timi te kha van rel ka duhmi si. Hi he pehtlai in pakhatnak van chim ka duhmi cu nun hrawmh kan timi si. Mi pek, mi nun va hrawmh, mi va kan sining, kan sinak kha va hrawmh ve ti kha si. Khrihfa tuanbia kan zoh tikah hin Pa Pathian nih minung cu amah muisam lo in sermi kan si. Amah he ai kom ding, amah thangṭhattu ding, a sunparnak caah rianṭuantu dingin sermi kan rak si. Sihmanhsehlaw nifatin kan nunnak ah cu rak simi cu kan ralpa Satan thlemthluknak ruangah rak nganh a si. Pa Pathian lila nih a kan kawl i van sunparnak kaltak in Fapa in a nun a rak kan hrawmh i kan tuar hnga ding vialte, kan si hnga ding vialte kha, zeizong vialte kha amah nih nun a rak kan pek hnu, hnu tu ah hin cucu Khrihfa kan timi, zumtu kan timi kan van thawhkehnak a chan kha si. Hi nun hrawmhnak in ai thawkmi Khrihfa kan si bantukin Pathian a zumtu nih kan nih lila zong nih nun hrawmhmi kan si bantukin mi nun a hrawmtu kan si dingmi kha pakhatnak ah van langhter ta ka duhmi si. Matthai pahra pariat ahcun nan nih nih man pek loin nan hmuh i man pek loin va pe ve u tiah a kan cawnpiakmi te kha Fapa Jesuh Khrih nih man loin nun a kan hrawmh i kannih nih amah dawtnak a tingco cang vemi nih Jesuh Khrih hnuzul in mi nun a hrawmh kho vetu, a bawmtu, a cawithlirtu, a tungmertu nifatin kan si kha a biapi taktak in pakhatnak van langhter ka duhmi si. Pahnihnak ahcun nun hrawmhnak kan timi asiloah pek nun kan timi nih hin mi ai hlatmi kha a kan naihniamter. Ral bantuk a simi kha a kan funtom, a kan komh. Cucaah cun van langhter ka duhmi cu nifatin kan nunnak ah kan hawikom komh khawhnak hnga ding ahcun kanmah lei in a chuak leimi nun kha ziaza in siseh, nun hrawmhnak in siseh, phaisa zong in siseh, bawmhchanhnak in le i cawithlir duhnak thinlung kan neihnak nih khan mi nun kha a siam i cu mi nun a siam tikah a lawmhnak lila a tingcotu cu kanmah lila kan rak sinak kha van langhter chih ka duhmi si. Cun pathumnak ah cun vancung ah nan chawva va khong u tiah a kan timi khi nifatin ah mi nun kan hrawmh tikah Pathian biatak kan phuan i asiloah kanmah neihmi chawva in mi dawtnak kan ser tikah khin vancung ah kan chawva kan khon a si. Sui luchin kan i sersiam a si. Cucu van langhter ta ka duhmi a si. Cucu Matthai paruk hleikua 21nak ahcun rungrul le cirik nih ei khawh lomi mifir zong nih an boh khawh lo, an fir khawh lonak vawlei an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw kha va khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak, mifir zong nih an boh khawh lo i fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw va khong u. Zeicahtiah nan chaw a umnak hmun ah nan thinlung zong a um ve a ti bantukin. Nifatin kan nunnak ah hin a ngaingai ti ahcun kan tuah kan sermi thil kip kan nunnak hi Bawipa ta a si ti ruatin mi a santlai lomi cawithlir duhnak dawtnak va ngeih i cu kan dawtnak nak ruangah kan bia kan nun hrom duhnak a neih tikah khin Pathian biatak zong kha a tak in kan cawnpiak khawh hna. Efesa ngan pen li hlei nga ahcun kan hmuhmi cu kannih nih cun Pathian biatak tu kha kan cawnpiak hna deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei a lamkip in kan ṭhan khawh nakhnga a ti bantukin tuchun ni caan ah Bawipa sinin kan hmuhmi dawtnak, Bawipa sinin kan hmuhmi thluachuah, Bawipa sinin kan hmuhmi khamhnak, kan comi thil vialte hi kanmah ah ai huihmi si loin hawi sinah a pe ṭhenmi, hawi a hrawmhmi, hawi a dawmi, hawi he cuticun ai pehtlaimi kan si tikah cu kan nunnak vialte cu vawlei caah si loin vancung ah chaw ai khonmi, vancung ah khi bawi sui luchin ai chiahmi kan rak sinak kha hika zawn tein van langhter pathumnak ah ka duhmi si. Cucun Filipi 4 16 17 zongah Thessalonika khua i bawmhnak ka herh ah khan voi tampi nan rak ka bawmh. A ngaingai ti ahcun keimah nih bawmh ka hauh tuk ruang si loin vancung zongah miaknak cazin nan min kha i ṭial sehlaw ti ka duh caah a si tiah Paul nih a rak ti bantukin a ngaingai ti ahcun pakhat le pakhat kan i papuihmi, kan i bawmhchanhmi, ka vei khi kan i cawmkenmi nun kan ti lengmang mi hna hi Pathian rian kan ṭuan a si bantukin vancung ah kan laksawng a tam dingmi tu kha hi kan fiang tein a langhternak kha van chim ka duhmi si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam palinak ahcun vulei ah thluachuah van luhnak a kan phurhtlinhtu ṭhiamṭhiam a si ko ti kha van langhter ta ka duh. Cucaah cun kan Bible zong nih a kan cawnpiakmi cu na duh bantukin na zun lai ti si. Nifatin ah mi nun kan hrawmh tikah, nifatin ah mi kan dawt tikah, mi zawnruahnak kan ngeih tikah cu lila nih cun Khrihfa kan nun kha a ṭhanter i cu lila nih cun thangṭhatnak kan co i kan nun a lawmhter i cu lila nih cun kan thazaang kan teinak tiang khi a va si khawhnak kha a langhter. Cucaah cun phungthluk bia 11 24 25 kan hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun mi pakhatkhat nih siang tein a ṭhenh lengmang hna i a rum chin. A dang pakhat nih tinsih in a um i herhbaunak lawngte a miak ko. Nun va siang law na rum lai. Midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai ti kha phungthluk bia zong kan hmuhmi si. Cucaah cun nifatin kan nun hi Pathian nih a lak tein a kan pekmi nunnak zumtu kan si bantukin cu kan i zumhnak Pathian a dawmi kan sinak kha kan pawngkam kan hawinu kan hawipa a cawithlirtu thazaang a petu nifatin kan cawl kan canghnak hmunhma kip ah mi caah hnukdoktu si lo bawmchantu kan rak si khawh ding kha Bawipa nih a rak kan duhmi si. Cucu a ngaingai ti si ahcun vancung ah chawva kan i khon zong a si i vulei kan nunnak ca zong kan sin ah rak kir dingmi cu mi kan bawmh kan tinak nakin Matthai a ngan 7 12 ah mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duh bantuk tein mi cungah va tuah hmasa ve a timi kha Fapa Jesuh Khrih in Bawipa nih kan cungah a tuahmi kha amah thangṭhatnak kan pek i amah sinah nunnak kan bunh i kan i lawmhnak vialte kha kan hawi sinah hmuh awk tlak in a phawzamtu, a cawithlirtu minung kan si hrimhrim zong kha a biapi taktakmi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nifatin ah tuchun ah har ngai bantukin kan ruahmi kha ṭhatnak kan tuah, mi kan bawmh, mi ve puput langcoihnak thinlung kan neih tik lengmang tikah khin kan tuah a tam tikah kan zia a cang. Cu kan zia a can hnu ahcun kan i harh ti lo. Cu vialte nun kan neih tikah cun kan caah kan i hngalh lo kar in dawtu, bawmtu thluachuah kan timi kha a ngaingai ti ahcun kan duh ruangah kan rak dawt hna si lo, kan dawtmi thluachuah theitlaitu kha Pathian sinin kan hmuh i hawikom cung zong kan hmuh. Cucaah cun mi ti kan toih kan rak ti lengmang mi kha a ngaingai ahcun kanmah ti kan i toih a si ti kha tu tuchun caan ah Pathian bia in thazaang la ṭi hna sih law ti kha sawm kan duh hna. Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.